Reyndi svo að tóðuna í sinni aðra. Ná, tóða hann síðan. Lok. Jaja. Svo nógun maður fengur hingað, reynum að taka hann á land hennar. Hann er sterkur. Tóða hann síðan. Tóðið. Yeah! Það reynda að ná honum upp. Ok, hann er þreyttur, við erum tóðan að landi núna, draga hann lengra að landi, Góðar, bakka lengra upp, flott. Hvað er hámurinn? Það tar aðeins meiri spennu, góður. Aðeins meira. Flugur sem ég gaði? No. Það er enn að... Það er ekki bara ekki ánum frelsi. Hvað er það? Hann er fallegur. Veitir, það tökum myndaði mig.